Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg huv tib si txhua leej txhua tus tsis hais nyob rau hauv phai no teb chaws los yog txhua txhua lub teb chaws. Ua ntej no kuj thov rau cov zoo niam zoo txiv zam lub txim pub rau kuv tus me nyuam uas tso daim khib no tso tseg rau ntawd. Tus twg nyiam saib kuj ho saib na, tsis nyiam saib kuj swm dhau mus xwb kuj tsis li cas. Tshwj xeeb kuv daim khib no yog tham ntxiv rau lub tuam txhab Happiness. Tsis xav tham tab sis cas pes kuj yuav tau tham ntxiv thiab, vim tsis tshua tau tag lus los yog tsis tshua tau laj iam. Xws li vim li cas kuv thiaj ho tham hauv lub tuam txhab Happiness no mas xws li poj niam me nyuam los mus rau kuv tsev neeg cov kwv cov tij los yog cov hlob cov yau ob peb tug, lawv kuj tau tso nyiaj rau lub tuam txhab Happiness no, tab sis tsis tau muaj tus los mus tshawb fawb zoo zoo hais tias ua li lawv lub tuam txhab Happiness no lub ntsiab lus yog lub tuam txhab dab tsi los yog lub ntsiab lus tiag tiag yog yuav ua mus rau yam twg. Tsam lwm hnub ho zoo li tej tuam txhab los yog tej thab na khas PS ne no na. Phwab na, phwab hais tias tsam lwm hnub zoo li ntawd ne, leej twg los mus hab phij xob thaum ntawd no na. Xws li hnub no nej cov Hmoob los yog peb cov Hmoob, kuv tham phwab tso tseg rau ntawd, tuab tom tiag yog rau peb cov Hmoob na. Tiam sis kuv tso tseg rau ntawd tsis hais lwm xuas phauj, txhua txhua lwm xuas phauj yog tus twg los mus qhav thwm tau tias nws pes huab rau lub tuam txhab no thiab no na. Mas hnub no kev tham kev khos xab nas huab los yog sau niam txiv pej xeem kom sawv daws koom nyiaj tuaj nkag rau nej lub tuam txhab Happiness, yuav muaj has dai daib npaum ub npaum no, phwab rau yus, phwab tau rau tej me nyuam, phwab tau tej xeeb leej xeeb ntxwv ob peb tiam rau yav tom ntej no na. Mas kuv xav tias kuj muab khos xab nas kawm dhau lawm no na. Vim peb cov Hmoob cov kawm siab kuj muaj, cov kawm txawj kawm ntse kawm siab kuj muaj, cov kawm ntawv tham mab das xwb cia li mus nkag lub tuam txhab no kuj muaj. Tuab tom tiag nej yuav nkag lub tuam txhab no nej kuj yuav tau saib qhov tseeb, ntsuam xyuas qhov tseeb tseeb saib lub tuam txhab no lub pauv maim yog dab tsi, thiab txhia hnub no nej phau ntawv uas nyob rau lub tuam txhab es nej los mus khos xab nas, nej tuav nej phau ntawv los mus khos xab nas ho puas raug lub ntsiab ntawd no na. Tsis tas li ntawd, hnub no nej khos xab nas nej ntxias tau niam txiv pej xeem nyiaj, tab sis lwm hnub yog nej lub tuam txhab Happiness no nws ntsiag lawm ne, thaum ntawd muaj dab tsi ka thuav txog rau nej lub neej no na, los yog muaj dab tsi muaj pas has dab tsi kawj khwb rau nej tus kheej los txog rau nej txoj sia na. Nej tsis xav hnub no no nej xav rau yav tom ntej na, ua dab tsi yuav tsum xav rau tom ntej no na. Xav phwab rau kev npab has na, xav sab phem sab zoo huv huv es yus mam khos xab nas txij li yus qhov khos xab nas tau thiab, xws li hauv nej lub tuam txhab kam nuav txoj cai, nej khos xab nas txij li cas nej khos xab nas txij li ntawd xwb, tsis txhob muab khos xab nas tshaj dhau txoj cai nej hauv lub tuam txhab vas phem rau nej khos xab nas na. Mloog kom raug kuv cov ntsiab no na, hnub no nej khos xab nas nej lub tuam txhab no nej muaj nyiaj coj los tua cov nom na, nej muab nyiaj coj los tua cov nom no ces lawv aus nej cai kawg na. Nyiaj ntsaws lawv hnab tsho lawv ces lawv kuj ua twj ywm thiab, nej yuav khos xab nas ua ntxeev ua ntxij ua nphau li cas lawv kuj liab tes tiag no na. Lawv tsis kiaj nej os, tab sis yog lwm hnub nej dag dag lwm hnub nej lub tuam txhab no mus tsis tau na, los yog nej lub tuam txhab no dag raug rau cov nom tswv uas txheej siab na, es thaum no luag los mus thuam khw los yog luag los mus es npub na, npub nej lub tuam txhab no thaum ntawd ces nom tswv thiaj mam li kiaj tuaj no na. Xws li hnub no nej muab nyiaj ntsaws na, cov tsoom fwv no hnab tsho ces lawv ua twj ywm tiag, nej yuav khos xab nas ntxeev, ua ntxeev tiaj khwb rwg li cas nom tswv tsis tau kiaj nej os. Tab sis lwm hnub nej lub tuam txhab no mus tsis tau lawm na, nres lawm na, thaum no nej lub tuam txhab no tau dag rau cov txheej siab los yog cov nom tswv siab na, lawv mam li thuam los mus npub txog nej lub tuam txhab Happiness no, thaum ntawd nom tswv mam li kiaj khoom txog nej os. Thaum ntawd ces nej lub tuam txhab nres lawm ces, o, xav zoo zoo thaum ntawd muaj dab tsi npas has kawj khwb rau nej no na, txog rau nej txoj sia no na. Qhov no xab phob tham phwb rau peb cov niam txiv Hmoob, niam txiv pej xeem Hmoob los yog niam txiv Hmoob es mus nkag rau lub tuam txhab Happy Net khos xab nas, tuav phau ntawv khos xab nas nej lub tuam txhab Happy Net no paub mais yog lub ntsib ntsiab twg yog dab tsi thiab. Tsis tas no khos xab nas kom raug txoj cai xws li nej lub tuam txhab los mus vam phiam los yog kam nuav rau nej khos xab nas xwb na, nej tsis txhob muab khos xab nas loj dhau na. Hnub no tus neeg tham txog qhov no vim rau hais tias poj niam me nyuam lawv tsis paub tsi lawv cia li rho nyiaj tuaj ntsa xa tuaj rau nkag ua rau nej lub tuam txhab Happy Net no na. Zaum no cia kom nej thuam, nej thuam nplaib los mas, cia kom nej rov qab thuam los nej puas thuam los mas. Xa nyiaj nto lab lab nce mus es muab ib pob ob pob tshuaj ntsuab coj los thiav thib xwb, lwm hnub yog lub tuam txhab no ua tau mus ces muaj pab tshab tom qab ua tsis tau ces thwm tau tias nej qhov nyiaj no tag rau pob tshuaj no. Li no xwb ne. No na, xav zoo zoo tsis yog hnub no xav phwb rau tom ntej os, lwm hnub yog hais tias nej lub tuam txhab no tsis muaj thaum es nres, yog tsuas yog phab thab nas vam meej zuj zus xwb kuj haj yam zoo qhov no na. Niam txiv pej xeem sawv daws nqa tes ua nej tsaug thiab. Ho yog lwm hnub ho nres lawm ne, thaum ntawd nom tswv, lawv cov es nom tswv es lawv tau tso nyiaj rau nej lub es tuam txhab no na, thaum ntawd lawv los mus taug khw ib qho ob qho peb qho, thaum ntawd ces nom tswv cov es nej muab nyiaj tua ntsaws hnab tsho, thaum ntawd lawv mam los tig muab nej lub tuam txhab no tshawb saib seb yog cas cas thaum ntawd kawg lov, puas yog? Nej lub tuam txhab lov teev nej huv txog nej txoj sia os. Tas niam txiv tub nyug nyob nram nkuaj qhov no xav zoo zoo, tsis yog tham phwb no, tab sis tsis yog tham phwb hnub no tiam sis tham phwb rau yav tom ntej na. No na, ces kuv tham li no xab phob phwb rau peb cov niam txiv Hmoob los yog hlub txog rau peb cov niam txiv Hmoob na, es mus nkag lub tuam txhab khos xab nas thiab hlub cov niam txiv pej xeem Hmoob es niaj hnub ua liaj ua teb es tsis muaj a xij dab tsi, muag nyuj muag twm qeeb npua ub no xa tuaj rau neb tuam txhab na, hlub cov neeg siab zoo niam txiv pej xeem no na. Ces kuv tham no yog tias tus niam txiv pej xeem los yog tus nom tswv xuas phauj twg tsis hais los mus kiauj los mus qhab txog, ces nws kuj thwm tau tias pes hnub rau lub tuam txhab no no na. Ho yog hais tias lub tuam txhab no qhov twg los kuj laj iaj tsis ua cas, los kuj khos xab nas, kuj khos xab nas kom raug qhov laj iaj hais tias qhov laj iaj yeej muaj li no li no no, ho pov hauv ntsis lub tuam txhab no paub mas yog mus li no li no no, thaum pib yuav mus txog thaum xaus los yog thaum pib no mus txog thaum es ua tiav tiav es yuav pawj vam meej mus li no no los ua kom raug, khos xab nas kom raug no na. Vim rau qhov tias hnub no tus tham no vim tsev neeg raug tso nyiaj ntau lawm ne, poob los yog tsis tau poob no los yeej tso nyiaj nkag ntau lawm na no. Nkag nyiaj ntau rau lub tuam txhab no lawm, thiaj los mus tham txiav txim siab los mus tawm cov khiv no los mus tham txog kiauj khoob txog lub tuam txhab Happy Net lub ntsiab twg tiag, hauv paus hauv ntsis tej ntaub ntawv los yog neb tuam txhab no paub mas yog dab tsi dab tsi no na. Es ua dab tsi los yus tsis txhob xav tias o hnub no tsuas yog muaj txoj hau kev xawb ua kaj nrhiav nyiaj rau yus ntsaws hnab tsho yus, tsuas yus vam meej xwb, tsuas yus muaj nyiaj, tsuas yus ua tau yus muaj nyiaj xwb, yus tsis xav txog sab es kev zoo na, xav tsis txog sab es hlub txhua niam txiv pej xeem cov txom txom nyem tsis muaj a xij niaj hnub ua dag ua zog ua liaj ua teb muag qaib muag twm muag nyuj, hnub mus ua zog tau ib ob txhiab ib ob lab los cia li ntsaws rau nej lub tuam txhab Happy Net no tsis muaj tsis paub lub keeb lub puam lub hauv paus hauv ntsis lub ntsiab tiag tiag nej lub tuam txhab no paub mas yog dab tsi no. Hlub txog cov no me no na, yus tsis txhob xav nqaim rau hais tias tshuav ntsaws yus hnab tsho no na, es tshuav puv no na, hnub twg los lab ces yus nplua nuj no. Xav txog nej txoj sia thiab mas na, peb ua neeg nyob hlub txog nej txoj sia thiab mas. Thaum muaj nyiaj muaj nyiaj thiab noj qab pw sov thiab, xav li cas kuj yog ua yam twg yam yog thiab, tiam sis phwb mus rau sab kev xiam hais li kev pob piam puas ne, thaum yog tias thaum puas lawm ne, dab tsi thiaj los cheem tau no na, dab tsi thiaj los cheem tau nej txoj sia no na. Tej no thaum ntawd ces siav pauv xwb no, tsis ntseeg soj ntsuam mus mas no na. Sib ntsib dua sawv daws nyob zoo ua tsaug ntau.